Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi kikono fasal suwiji. Takbire fasal alamatul bulughi, utawi pira-pira alamat, utawi pira-pira tanda-tandane baligh. Iku salasun iku telu. Jadi seseorang itu bisa dikatakan baligh, bisa dikatakan baligh ketika sudah memenuhi tanda-tandanya. Nah, ini dalam kitab ini tanda-tanda baligh ada 3. Pertama, tamamu khamsa asyarota, suwiji iku sempurnane 15 sanatan apane taun. Jadi ketika sudah mencapai umur 15 tahun iki fidzakari ing dalem wong lanang wal ungsalan wong wadon. Jadi pertama dia dikatakan baligh ketika sudah memenuhi umur 15 tahun hijriyah. Ai komariatan tahdidiyatan bitifaqin. Jadi umur 15 tahun hijriyah, misalkan lahirnya 1 Muharram. 1 Muharram kemudian 15 tahun, lah iki dia sudah dikatakan baligh. Baik laki-laki ataupun perempuan, hukumnya sama. Yang kedua, wal ihtilamu lan keluar mani. Fidzakari ing dalem wong lanang wal ungsalan wong wadon. Nah, keluar mani ki mau batas umure minimal berapa? Litis isinina, krana 9 pira-pira tahun. Jadi bisa dikatakan keluar mani lek memang sudah berumur minimal 9 tahun. Nek belum ada umur 9 tahun belum bisa dikatakan keluar mani. Jadi keluar mani iki minimal 9 tahun. Kok misalkan ono bocah umur 8 tahun keluar mani, iki belum bisa dikatakan mani. Mungkin saja madi ataupun wadi. Jadi syarat di situ orang bisa dikatakan ihtilam keluar mani iki nek memang umure minimal 9 tahun hijriyah. 9 tahun hijriyah lek masai enggak bisa dianggap. Nah, hukum ini juga berlaku baik laki-laki ataupun perempuan. Ketika di situ sudah mencapai umur 9 tahun hijriah kok keluar mani, iki sudah bisa dikatakan baligh. Nah, keluar mani iki hukumnya mewajibkan mandi. Mewajibkan mandi, tapi belum tentu membatalkan wudu. Tidak membatalkan wudu. Nah, keluar mani iki apakah yang dihukumi baligh iki memang dalam keadaan ngimpi basah ataupun enggak. Lagi semua hukumnya sama. Sing penting agar keluar mani itu bisa dikatakan baligh. Nah, kok dalam kitab-kitab lain dijelaskan ciri-cirinya bagaimana. Cuman di kitab ini enggak begitu dijelaskan masalah ciri-cirinya. Yang ketiga, wal haidu lan had. Had ini hukumnya fil ungsa ing dalem wong wadon. Batasan umur haid iki minimal litis esinina krono 9 pira-pira tahun. Jadi orang bisa dikatakan haid iki khusus hanya ada pada perempuan haid niku. Laki-laki tidak bisa haid. Haid bagi perempuan iki minimal umur 9 tahun. Nah, 9 tahun iki takribiyatan. Bi ankana naksuha aqalla min sittata asyara yauman walau bilahdotan. Jadi umur 9 tahun iki bisa dikatakan haid. Iki pertama dia iki mau umurnya 9 tahun tidak harus pas. Misalkan kurang, sing penting kurangnya niki tidak nyampe 16 hari. Jadi misalkan kok ada perempuan umurnya 9 tahun kurang 16 hari hijriyah, niki keluar darah belum bisa dikatakan haid. Mungkin saja niku istihadah. Istihadah niku darah penyakit. Nah, ketika memang di situ ada perempuan sing keluar darah umurnya 9 tahun kurang 15 hari hijriyah. Ya, ini bisa dikatakan haid. Jadi hukumnya 9 tahun ini tidak harus pas. Misalkan kurang, sing penting kurang iki enggak nyampe 16 hari. 15 hari kurangnya tetap dikatakan haid. Dan kau harus memenuhi ciri-ciri nih. Minimal haid iki 1 hari 1 malam, maksimal 15 hari 15 malam. Ketika di situ hukumnya haid, maka beda dengan istihadah. Nek haid niku mewajibkan mandi dan niku mboten wajib sholat, bahkan haram lek ngelakoni sholat, tapi tetap engkau dikondok.
Jadi tetap awak dhewe niki meskipun yo laki-laki tetap belajar haid. Misalkan suatu saat kok pasangane istrine kok di situ memang gak paham masalah haid, iki awak dhewe sebagai laki-laki bisa menyampaikan ilmune. Dan sebagai perempuan sampean-sampean semua iki harus belajar masalah haid. Ciri-cirinya haid bagaimana, minimal haid bagaimana, terus maksimal haid iki bagaimana. Nah, umur minimal haid iki berapa? Berapa tahun? 9 tahun kurang berapa? Nah, iki ciri-ciri koyok ngono ki mau awak dhewe kudu belajar. Meskipun laki-laki iki penting belajar. Suatu saat di masyarakat iki masyarakat butuh ngilmu-ngilmu masalah haid nifas. Sebagai perempuan harus belajar iki. Soalnya perempuan iki sing mengalami haid, mengalami nifas. Iki penting sekali. Dalam salah satu kitab Kasyifatus Sajatan mriku ada suatu keterangan sing penting banget. Nah, dalam kitab niku dipun jelaske wa'lam annahu yajibu alal aba wal ummahat, wajib bagi bapak-bapak dan ibu-ibu ala sabili fardil kifayah, yang kewajibannya iki fardu kifayah. Misalkan bapaknya sudah melakukan, ibunya enggak usah mboten napa-napa. Misalkan ibunya sudah melakukan, bapak mboten usah mboten napa-napa. Sing penting di sini wajibnya iki taklimu auladihim, mengajari anak-anak iki mau atau harota ing sesuci. Wassolata lan salat wasa iros syara'i ilan sekerine pira-pira syariat. Jadi sebagai orang tua bapak ataupun ibu wajib mengajari, memberikan pelajaran kepada anaknya masalah carane bersuci, carane menghilangkan najis bagaimana, carane wudu bagaimana, carane mandi jinabat bagaimana. Yang penting di situ masalah tohara bersuci. Dan wajib juga memberikan pelajaran masalah sholat, carane sholat bagaimana, perkara yang membatalkan sholat bagaimana. Nah, iki sebagai orang tua harus memberikan pelajaran koyok ngoten niku mau. Dan tidak hanya itu, wasa iros syar'i dan semua syariat-syariat. Misalkan sing penting-penting, contoh masalah puasa Ramadan. Iki anak harus ngerti, anak harus diberikan pelajaran oleh orang tua koyok ngoten niku mau. Cara kitab ngeten puasa Ramadan sing wajib apa, niat dan lain-lain. Dan niki anak harus mendapatkan pelajaran dari orang tua. Iku memang ketika orang tua ngerti. Amit sewu ngapunten, ketika memang orang tuane paham ngilmu agama, ketika memang orang tuane bisa memberikan pelajaran kepada anaknya. Nah, nek misalkan amit sewu nek memang orang tua niki mboten saged memberikan pelajaran, mergo dulu memang belum ngaji, tidak mondok. Ya met sewu. Lah, niku bagaimana? Wa mu'natu ta'limihim. Adapun ongkosnya belajari aulad fi amwalihim. Ingkana lahum malun. Ketika memang anak kok tidak bisa mendapatkan pelajaran oleh orang tua masalah agama. Lah iki anak harus belajar ilmu agama kepada orang lain. Misalkan di sekolah ke madrasah, misalkan ngaji di pondok pesantren, belajar masalah kitab, misalkan ngaji ning masjid, musola dan lain-lain. Nah, niki hukumnya wajib nek memang orang tua mboten saged memberikan pelajaran. Anak harus bisa diberikan pelajaran ngaji meskipun dengan orang lain. Nah, adapun ongkose di sini iku menggunakan hartane anak. Nek memang anak punya harta, misalkan anak iki mau misalkan punya harta, lah iki misalkan dia mondok, dia sekolah madrasah, aslinya iku sing biayai dari hartanya sendiri. Iku memang ketika punya harta. Fa illam yakun fa fi mali abaihim. Nek memang anak tidak punya harta, mergo belum bisa bekerja, belum punya uang, ya wis yang membiayai dia belajar ngilmu agama niku bapake. Fa illam yakun fa fi mali ummatihim. Nek memang bapak niki kok misalkan boten saged biayai, misalkan lumpuh, tidak bekerja, utawa misalkan bapake pun tinggal, niku sing biayai sinten? Ngangge hartane ibuke, sing biayai anak belajar agama.
Misalkan bapak enggak iso, ibu enggak iso, fa ilam yakun fa fi baitil mal, maka diambilkan di baitul mal. Baitul mal iki kas negara. Nah, misalkan enggak bisa, fa ilam yakun fa ala aghniya'il muslimin. Memang ketika enggak iso koyo ngoten niku mau, biaya anak iki mau mondok, biaya anak iki mau belajar ilmu agama bagaimana? Diambilkan dari orang-orang kaya muslimin. Jadi wong-wong sugih sing muslim niku niki aslinya punya tanggung jawab membiayai anak-anak sing di situ belajar agama. Jadi amit sewu, adanya di situ panti asuhan membiayai wong-wong bocah-bocah sing ngaji niku bagus asline. Nah nek wis kaya ngoten niku malah bagus. Jadi ngaji niku ono kalane memang menggunakan biayanya sendiri, ono kalane memang menggunakan biaya dari orang tua ataupun orang lain dibiayai karo wong sugih-sugih ngoten niku mau. Soale ngeten, nek memang di situ kok orang tua met sewu kok boten ngalem boten pinter, niki anak harus belajar ngilmu agama dengan orang lain. Mbuh niku sekolah madrasah, mbuh niku ngaji ten masjid atau musola atau pondok pesantren. Soalnya penting zaman akhir kaya ngeten niki mau, anak harus ngerti ngilmu agama, anak harus ngaji ben ngerti ngilmu agama, ngerti carane salat, ngerti carane poso Ramadan, ngerti carane mandi jinabat, wudu dan lain-lain. Iki kok nyampe amit sewu anak kok mboten ngerti masalah ngeten. Kok orang tua sebagai orang tua kok membiarkan. Dijarke kaya ngoten niku mau amit sewu dalam salah satu kitab kok nyampe besok anak kok disiksa ning neraka mergo mboten ngaji. Orang tua membiarkan dijarke kaya ngoten niku mau, suatu saat anak kok menuntut kepada orang tua. Niki orang tua saged diseret neraka. Soale orang tua punya kewajiban memberikan pelajaran masalah agama kepada anak. Kok nyampe anak ki kok enggak ngerti ngilmu agama mergo amit sewu anak mboten disekolahke madrasah, anak mboten dikengken ngaji, anak mboten dipondokke. Niki nek nyampe kok anak mboten ngerti ngilmu carane salat, poso Ramadan, mandi jinabat dan lain-lain. Nah, iki wong tua tanggung jawab. Wong tua menanggung dosane anak. Amit sewu ngapuntene. Nah niki sangat-sangat penting zaman akhir kaya ngeten niki mau wong ngaji niki sangat juarang. Misalkan ono bandingane orang yang mengaji kalih mboten niki lebih banyak orang-orang sing mboten ngaji. Amit saya ngapuntene. Nah, mulane generasi-generasi yang akan datang sebagai anak-anak yang akan datang iki perlu kita didik masalah ilmu agama, perlu kita didik masalah ngaji ngoten niku mau. Pesanku ngoten niku mau sing penting nek memang anak turun kita niki besok akan menjadi generasi-generasi masa depan, akan menjadi orang-orang sing bakal membawa ngilmu agama kaya ngoten niku mau. Mulane anak-anak awak dhewe niki mangke besok kita bekali dengan ngilmu agama. Nek memang awak dhewe bisa mengajari dengan sendiri ya diajari. Nek memang boten saged ya disekolahke, di kengken ngaji ten pondok utawa dan lain-lain. Niki piye carane anak harus ngerti ngilmu agama, anak harus ngerti ngaji. Soalnya niki tanggung jawab sebagai orang tua. Ngapunten nih. Nah, pun ngoten mawon mugi-mugi awak dhewe ngaji niki bisa bermanfaat barokah, bisa sebagai contoh untuk anak turun kita niki. Mugi-mugi saged tiru awak dhewe ngaji bareng-bareng lewat grup kaya ngeten niki mau.